وعن عائشة. عن عائشة. واحد وعشرين. عن عبد الله بن عمرو. وعن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال إن لآدم من الله موقفا في فسيح العرش عليه ثوبان أخضران كأنه نخلة سحوب ينظر إلى من ينطلق به من ولده إلى الجنة وينظر إلى من ينطلق به من ولده إلى النار. قال فبين آدم على ذلك إذ نظر إلى رجل من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم منطلق به إلى النار فينادي آدم يا أحمد فيقول لبيك يا أبا البشر فيقول هذا رجل من أمتك منطلق به إلى النار فأشد المئزار وأسرع في أثر الملائكة وأقول يا رسول ربي كفوا فيقولون نحن الغلاد الشداد الذين لا نعصي الله ما أمرنا ونفعل ما نؤمر. فإذا أيس النبي صلى الله عليه وسلم قبض على لحيته بيد اليسرى واستقبل العرش بيده فيقول يا رب أليس قد وعدتني ألا تخزيني في أمتي فيأتي النداء من عند العرش أطيعوا محمدا وردوا هذا العبد إلى المقام فأخرج من حجزتي بطاقة بيضاء كالأنملة فألقيها في كفة الميزان اليمنى وأنا أقول بسم الله فترجح الحسنات على السيئات فينادى سعيد وسعيد جده وثقلت موازينه انطلقوا به إلى الجنة فيقول العبد يا رسول ربي كفوا حتى أكلم هذا العبد الكريم على ربي فيقول بأبي وأمي ما أحسن وجهك وأحسن خلقك فقد أقلتني عثرتي ورحمت عبرتي فيقول أنا نبيك محمد وهذه صلاتك التي كنت تصليها عليها فقد وفيتك أحوج ما كنت إليها. أخرجه ابن أبي الدنيا في كتاب حسن الظن بالله من طريق كثير بن مرة الحضرمي عن عبد الله ومن طريقه النميري وذكره ابن البنا وسنده هالك. وفي بعض الآثار مما لم أقف على سنده لا يردن الحوض علي أقوام معارفهم إلا بكثرة الصلاة علي صلى الله عليه وآله وسلم. صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على النور المبين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فقد روي عن عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنهما قال إن لآدم من الله موقفا في فسيح العرش عليه ثوبان أخضران كأنه نخلة سحوق أي طويلة النخلة السحوق الطويلة ينظر إلى من ينطلق به من ولده إلى الجنة وينظر إلى من ينطلق به من ولده إلى النار فإذا نظر إلى بعث الجنة فرح واستر وإذا نظر إلى بعث النار من ذريته حزن واغتم وبكى ما يريد لذريته أحد في النار لكنه يحزن لذلك وما من أحد من البشر إلا من ذرية آدم ما هناك أحد بشر ليس من ذرية آدم كل البشر من ذرية سيدنا آدم وأمهم سيدتنا حواء ما في هنا وما يذكر في بعض الأخبار الكاذبة ليس هناك له أصل ولا ليس له شيء من الصحة. نعم. فبينما سيدنا آدم كذلك ينظر لبعث النار من ذريته ولبعث الجنة من ذريته إذ هو نظر إلى رجل من أمة النبي محمد صلى الله عليه وسلم منطلق به إلى النار فينادي آدم يا أحمد يا أحمد لأن اسمه مشهور في السماء أحمد كما هو مشهور في الأرض محمد فأكثر مناداته في السماء عند الملائكة باسم أحمد صلى الله عليه وآله وسلم واسمه في الأرض
مشهور بمحمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. فلهذا قال سيدنا عيسى ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد صلى الله عليه وآله وسلم. فينادي سيدنا محمد يا أحمد يا أحمد، فيقول النبي محمد صلى الله عليه وسلم سيد الأنبياء والمرسلين لبيك يا أبا البشر، لبيك لبيك. هكذا ينبغي لكل من يناديك تجيب بالتلبية لبيك أو مرحبا. ما هو كما منادات هذا الزمان، يناديه يا فلان فيقول ايش هذا؟ هذه لغة الحمير، ما هو لغة البشر. فسن لنا الأدب النبي محمد صلى الله عليه وسلم، عندما يناديك أحد تجيب بالتلبية لبيك مرحبا. هذه الإجابة، هذا الأدب، أدب المسلم. فلا يجيب بغير ذلك، ممن هو سيشتهر على ألسنة كثير من الشباب الذين لم يتربوا على أدب النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، يقول أو ماذا تريد أو نحو ذلك. لا، ليس ذلك من الأدب في إجابة التلبية. أما لابد أن تقول لبيك أو تقول مرحبا. فيقول سيدنا آدم هذا رجل من أمتك يا محمد يا أحمد منطلق به إلى النار. فيقول النبي محمد صلى الله عليه وسلم فأشد المئزر وأسرع في أثر الملائكة، يريد أن يلحق الملائكة قبل أن يذهب به إلى النار والعياذ بالله. وأقول يا رسل ربي قفوا فإنني أشفع في هذا الرجل الذي تريدون أن تذهبوا به بالنار. فيقولون نحن الغلاظ الشداد، أي ملائكة العذاب الذين لا نعصي الله ما أمرنا، أي الملائكة، ونفعل ما نؤمر به. فهو يحاولهم ليشفع في ذلك الرجل، وهم يقول نحن الغلاظ الشداد لا نعصي الله ما أمرنا ونفعل ما نؤمر. فلما أيس من سماعهم لشفاعته صلى الله عليه وسلم قبض على لحيته بيده اليسرى واستقبل عرش الرحمن سبحانه وتعالى، فيقول يا رب أليس قد وعدتني ألا تخزيني في أمتي؟ أليس قد وعدتني ألا تخزيني في أمتي؟ المولى سبحانه وتعالى قد وعد حبيبه محمد صلى الله عليه وسلم عندما كان في سكرات الموت، قال أمتي أمتي، فأكثر في السؤال لأمتي صلى الله عليه وسلم حتى جاءه الملك الجليل من عند الرب المولى الجليل سبحانه وتعالى، الملك جبريل يقول له إن الله يقرئك السلام ويقول لك إنا لن نخزيك في أمتك، لن نخزيك. على هذا يذكر وعدتني ألا تخزيني في أمتي. فيأتي النداء من عند عرش الرحمن سبحانه وتعالى ويقول الله لملائكته أطيعوا محمدا وردوا هذا العبد إلى المقام، رجعوا إلى الحساب ثاني مرة. فقال صلى الله عليه وسلم فأخرج من حجتي بطاقة بيضاء كالأنملة صغيرة، أي بقدر الأنملة، فألقيها في كفة الميزان اليمنى وأنا أقول بسم الله، فترجع الحسنات على السيئات، فترجح الحسنات على السيئات. كانت كفة السيئات قد كلها راجحة، فلما
يضع النبي محمد صلى الله عليه وسلم تلك البطاقة ويقول بسم الله، فترجح كفة الحسنات على السيئات، أي تزيد كفة الحسنات على كفة السيئات. ينادى سعد وسعيد جده أي حظه، وثقلت موازينه، فمن ثقلت موازينه فأما من خفت موازينه فأمه هاوية، وأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية، انطلقوا به إلى الجنة، فتأخذه ملائكة الرحمة فتنطلق به إلى الجنة، فيقول العبد لأولئك الملائكة ملائكة الرحمة التي تأخذه إلى الجنة، يقول لهم ذلك العبد يا رسل ربي قفوا قبل أن تدخلون إلى الجنة، قفوا حتى أكلم هذا العبد الكريم عند الذي له المقام العظيم عند المولى الكريم سبحانه وتعالى. فيقف ذلك العبد فيقول بأبي وأمي ما أحسن وجهك وما أحسن خلقك، فقد أقلتني عثرتي وشفعت في ورحمت عبرتي، فيقول أما عرفتني أنا نبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وهذه صلاتك التي كنت تصليها علي، وقد وفيتك أحوج ما كنت إليها، وقد تعرف إلى النبي محمد صلى الله عليه وسلم. لماذا تعرف إليه؟ تعرف إليه بكثرة الصلاة عليه صلى الله عليه وآله وسلم، كما قال سيدنا علي كرم الله وجهه فيما يرويه عن النبي محمد صلى الله عليه وسلم، يقول إن صلاتكم محررة لدعائكم، أي سبب في قبول الدعاء، من أعظم الأسباب لاستجابة الدعوات الصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم في أول الدعاء وفي وسطه وفي آخره، فينبغي للداعي أن لا يهمل الصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم في أول الدعاء وفي وسطه وفي آخره، فإنه صلى الله عليه وسلم القائل لا تجعلوني كقدح الراكب، قيل يا رسول الله وما قدح الراكب؟ قال تصلوا علي في آخر الدعاء كالقدح الذي يعلق في آخر الرحل، لا بل صلوا عليه في أول الدعاء وفي وسطه وفي آخره. صلاتكم علي محررة لدعائكم ومرضاة لربكم سبحانه وتعالى. ترضي الله سبحانه وتعالى إذا أكثرت من الصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم، يحل عليك الرضوان من الرحيم الرحمن سبحانه وتعالى. وزكاة لأبدانكم، فتكون هذه طهرة ونماء لجسدك ولروحك. إكثارك من الصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. وزكاة لأعمالكم، تتبارك الأعمال وتزكو وتنمو ببركة الصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. فلهذا ورد فيما يروى أنه يأتي أقوام قال لا يعرفهم النبي، إنما أعرفهم بكثرة الصلاة عليه، فمن أراد أن يتعرف عليه النبي محمد صلى الله عليه وسلم في يوم القيامة فليكثر من الصلاة على الحبيب محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، ليكون في قربه وفي جواره مع الآمنين المطمئنين جوار سيد الآمنين محمد الرؤوف الرحيم صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Masih seputar fadilah salawat kepada Rasulullah SAW. Diriwayatkan dari Sayyidina Abdullah bin Amr radhiyallahu anhuma,
beliau meriwayatkan salah satu hadis. Beliau berkata, sesungguhnya Nabi Adam itu memiliki tempat khusus nanti di Arsy. Jadi di atas Arsy itu ada tempat khusus, tempatnya Nabi Adam di situ. Beliau memakai 2 pakaian yang berwarna hijau. Dan beliau seolah-olah pohon kurma yang tinggi. Jadi postur tubuh beliau tinggi seperti pohon kurma yang menjulang ke atas tinggi. Nabi Adam berada di atas Arsy itu melihat manusia yang akan dibawa ke surga dan manusia yang akan dibawa ke neraka. Melihat semua manusia yang akan dimasukkan ke surga atau neraka dilihat oleh Nabi Adam. Ketika melihat ada manusia yang akan dimasukkan ke surga, Nabi Adam gembira. Karena ini salah satu keturunannya. Umat Nabi siapapun yang jelas itu adalah cucu Nabi Adam. Karena itu ketika melihat ada salah satu cucunya yang akan dibawa ke surga, beliau gembira. Sebaliknya, ketika melihat salah satu cucunya yang akan dibawa ke neraka, beliau bersedih. Sekali lagi bahwa semua manusia itu adalah keturunan Nabi Adam. Tidak ada satupun manusia yang bukan keturunan Nabi Adam. Sehingga sebagian cerita yang mengatakan bahwa ada manusia yang bukan keturunan Nabi Adam, ini adalah cerita palsu. Kemudian suatu ketika Nabi Adam itu melihat ada salah satu umat Nabi Muhammad SAW yang akan dibawa ke dalam neraka. Nabi Adam langsung memanggil nama Nabi Muhammad, dipanggil, ya Ahmad, wahai Ahmad, wahai Ahmad. Jadi dipanggil dengan panggilan Ahmad. Karena Nabi Rasulullah SAW ini di langit namanya terkenal dengan nama Ahmad. Kalau di bumi terkenal dengan nama Muhammad. Di langit, di kalangan para malaikat, di kalangan penghuni langit, nama beliau terkenal dengan nama Ahmad. Nabi Isa ketika menyampaikan kabar gembira tentang kedatangan Nabi akhir zaman, beliau diceritakan dalam Al-Quran, wa mubasysyiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Nabi Isa ini datang, di antara misinya adalah memberikan kabar gembira akan kedatangan Rasul yang nanti akan datang setelah beliau yang bernama Nabi Ahmad, yaitu Nabi Muhammad SAW. Ketika dipanggil oleh Nabi Adam, Nabi Muhammad menjawab dengan jawaban labbaik. Dan beginilah seharusnya orang kalau dipanggil itu menjawab dengan jawaban yang santun, yang sopan, labbaik atau marhaba. Jawaban seperti itu. Ini sebagaimana diajarkan oleh Nabi. Dipanggil oleh Nabi Adam, jawabnya begitu. Jangan seperti sebagian orang yang biasa pakai bahasa keledai. Dipanggil namanya, jawabannya A, itu. Atau ada apa? Jangan begitu kalau dipanggil itu. Jawab labbaik, dalem. Itu. Labbaik, marhaba. Bukan dipanggil ada apa? Pakai jawaban yang enak dulu, yang sopan dulu, baru setelah itu nanya. Langsung dipanggil ada apa? Apa yang Anda inginkan? Tidak, pakai jawaban khusus dulu sebagaimana diajarkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Adapun dijawab panggilnya gitu, itu kata beliau bukan bahasa manusia, bahasa keledai itu. Sebagaimana banyak digunakan oleh anak-anak muda zaman sekarang yang tidak terdidik dengan baik. Kemudian Nabi Muhammad mengejar malaikat yang membawa salah satu umatnya untuk dimasukkan neraka tadi. Dikejar. Kemudian jadi beliau mengencangkan sarungnya, jadi sarungnya dikencangkan karena beliau mau lari mengejar malaikat tadi itu. Sarungnya dikencangkan, kemudian beliau lari mengejar malaikat. Beliau mengatakan, "Ya Rasulullah Rabbi, wahai para utusan Tuhanku, kifu, berhentilah kalian. Berhenti sebentar." Mereka para malaikat, karena malaikat ini adalah makhluk yang paling patuh, tidak pernah melanggar satupun perintah Allah. Akhirnya mereka mengatakan, nahnul ghiladus syidad. Ada apa? Kita ini makhluk yang keras dan kasar, tidak bisa dilobi. Tidak bisa dilobi. Kita ini keras dan kasar, malaikat adab. Kami tidak pernah membangkang perintah Allah dan selalu melakukan apapun perintah Allah. Tidak ada siapapun yang bisa menghentikan kami. Rasulullah berusaha sampai akhirnya putus asa.
percuma. Malaikat itu dirayu nggak bisa, karena memang begitu malaikat, nggak bisa dilobi sama sekali siapapun. Akhirnya Rasulullah ketika sudah merasa putus asa, beliau memegang jenggot beliau dengan tangan kiri dan beliau menghadap ke arasy. Gitu. Wastaqbal arasya biyadihi. Gitu. Kemudian beliau mengatakan, "Ya Rabb, wahai Tuhan kami, wahai Tuhanku, bukankah engkau telah berjanji kepadaku untuk tidak mempermalukan aku, untuk tidak menghinakan aku di dalam urusan umatku? Bukankah engkau telah berjanji kepadaku untuk tidak menghinakan aku di dalam urusan umatku?" Akhirnya Allah langsung ngutus malaikat untuk menyampaikan pada Rasulullah SAW, "Benar, aku sudah berjanji kepadamu bahwa aku tidak akan menghinakan kamu di dalam urusan umatmu." Dan ada panggilan dari arasy, menyeru kepada malaikat azab tadi yang akan memasukkan umat Nabi ke dalam neraka tadi. Panggilan itu berbunyi, "Ati'u Muhammadan." Turuti keinginan Muhammad. Ikuti keinginan Nabi Muhammad SAW. Kembalikan budak ini ke tempat persidangan, ke tempat timbangan amal. Udah disidang ulang, dibawa ke tempat persidangan, disidang ulang, ditimbang ulang amalnya. Nah, sebelumnya sudah ditimbang, amal jeleknya itu lebih berat. Gitu. Tapi ketika disidang ulang ini, Nabi Muhammad tiba-tiba mengeluarkan kertas kecil gitu, yang berwarna putih. Jadi kayak kartu, kertas kecil yang berwarna putih dari pinggul beliau. Jadi beliau mengeluarkan dari pinggul beliau, kecil seperti ujung jari. Jadi kertas seperti sebesar unmulah. Jadi kecil sekali seperti ujung jari. Kemudian ditaruh ada di timbangan tempatnya amal baik. Timbangan ada 2 piringan, tempatnya amal baik dan tempatnya amal jelek. Ditaruh di tempatnya amal baik itu seketika. Piringan timbangan amal baik itu menjadi berat dan menjadi lebih berat dibanding timbangan amal buruk. Dan Nabi ketika meletakkan itu membaca bismillah. Seketika langsung menjadi berat piringan timbangan amal kebaikan. Kemudian ada panggilan. Orang ini sungguh beruntung. Sungguh nasibnya beruntung. Timbangan amal baiknya menjadi berat. Udah, bawa ke surga hamba ini. Ya orang tadi itu. Cuman tadi laki-laki yang mau dibawa ke neraka terus akhirnya sekarang mau dibawa ke surga ini bilang pada malaikat yang akan membawa ke surga, "Ya Rasulullah Rabbi kifu." Wahai para utusan Tuhanku, berhentilah. Aku ingin berbicara sejenak dengan laki-laki yang sangat mulia ini, yang sangat dermawan ini, yang telah memberikan syafaat kepadaku, memberikan pertolongan kepadaku. Kemudian dia mengatakan, "Demi ayah dan ibuku, alangkah indah wajahmu dan alangkah indah postur tubuhmu, alangkah indah akhlakmu. Engkau telah memberikan bantuan yang sangat besar kepadaku." Dia nggak kenal siapa yang di depannya. Kemudian Nabi mengatakan, "Ana nabiyuk Muhammad." Aku adalah nabimu, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan itu kertas tadi itu adalah sholawatmu yang dulu engkau baca ketika engkau masih ada di dunia. Dan sekarang telah aku berikan kepadamu, aku lunasi sholawatmu di saat engkau sangat membutuhkan. Nah, bisa diperhatikan di sini hadis ini betapa besar fadilah sholawat kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Orang yang asalnya harusnya masuk neraka menjadi selamat gara-gara bacaan sholawatnya. Dan masih banyak fadilah sholawat yang lain. Di antaranya tadi beliau membacakan hadis, "Inna sholatakum muharriratun lidu'aikum." Sholawat kalian itu akan menjadi sebab diterimanya doa kalian. Karena itu ketika kita berdoa, hendaknya awalnya dimulai dengan sholawat, pertengahannya diselingi dengan sholawat, akhirnya ditutup dengan sholawat.
Jangan hanya sebagai penutup saja, sebagaimana larangan dari Rasulullah SAW, la taj'aluni kaqadahir raqib. Janganlah kalian menjadikan aku seperti wadah minumannya orang yang naik kendaraan, naik hewan tunggangan. Wadah minuman orang yang naik tunggangan itu taruh di belakang. Jadi artinya apa? Jangan jadikan aku hanya di belakang doa kalian, tapi sebutlah namaku, bersolawatlah kepadaku di awal doa, di pertengahan, dan di akhir doa. Kemudian di antara fadilahnya sholawat lagi adalah sholawat kita itu yang akan menjadi tanda pengenal kita di hadapan Rasulullah SAW. Rasulullah umatnya sangat banyak. Dengan apa Rasulullah mengenal kita nanti? Dengan sholawat di antaranya. Orang yang memperbanyak sholawat akan dikenal oleh Rasulullah SAW. اللهم صل وسلم وبارك على فهو صلى الله عليه وآله وسلم كله بركة، والصلاة عليه بركة، وآثاره بركة صلى الله عليه وآله وسلم. كان عن سيدتنا أسماء جبة للنبي محمد صلى الله عليه وسلم، قيل من أين لك؟ قال ورثتها عن أختي عائشة. قال ما تصنعين بها؟ قالت إذا مرض لنا مريض غسلتها ونضحناه بالماء حقها بمائها فيحصل له الشفاء بإذن الله. وكان مع أم المؤمنين أم سلمة رضي الله تعالى عنها إناء من فضة فيه من شعرات النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، فقيل لها ما هذا؟ قال وما تصنعين به بهذه الشعرات؟ قالت إذا مريض بحمى أو غيره غسلنا تلك الشعرات ونضحناها على وجهه وبدنه فيبرأ بإذن الله ببركة أثر النبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، الذي بذكره ترتاح القلوب المؤمنة وتستبشر بالخير في الدنيا والآخرة. كان رجل من الأخيار من التجار من أهل الثروات الكثيرة، وكان توفي وكان له ابنان، فأراد الأبناء أن يتقاسموا تركته، وكان في تركته 3 شعرات من شعرات النبي محمد صلى الله عليه وسلم، فأخذ كل واحد من الأبناء شعرة، فبقيت شعرة ثالثة قال لا أكبرهم إذا نقتسمها، فقال له الأصغر لا والله لا تقسم شعرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم ولا تقص شعرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. فقال له الأخ الأكبر إذن أترضى أن تكون لك 3 الشعرات وأخذ المال؟ قال له نعم أرضى بذلك، أن تكون لي 3 شعرات وأنت تأخذ المال، كما قال بعض التابعين رضي الله تعالى عنهم، قال عندما سمع أحد من الصحابة معه شعرات من شعر النبي محمد صلى الله عليه وسلم قال له لأن تكون عندي شعرة من شعر النبي محمد صلى الله عليه وسلم خير لي من الدنيا وما فيها شعر. فرضي الابن الأصغر ب3 الشعرات وأخذ الابن الأكبر جميع المال وطرحها، صار يعظمها ويصحبها معه كلما أصابه ضيق ولا هم وقبلها ووضعها في جيبه وصلى على النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم عندما يقبلها وعندما ينظر إليها. فتبارك ذلك الابن الصغير، والابن الكبير أخذ المال لكنه بلا بركة ولم يبارك له فيه، فما هي إلا أيام حتى فني ذلك المال وبقي الأخ الكبير لا مال له، فصار من الذين يشحثون على الأبواب. والابن الصغير كثر الله له ماله ببركة شعر النبي محمد صلى الله عليه وسلم، وكثر خيره وكثرت بركته،
فلما توفي رأى بعض الصالحين في تلك البلدة ذلك، رأى النبي محمد صلى الله عليه وسلم فقال له تعرف هذا الرجل؟ قال نعم. قال توفي؟ قال نعم. أخبر الناس أن من كانت له حاجة إلى الله سبحانه وتعالى فليزر ضريح هذا فإنها تقضى بإذن الله. فأخبر الناس فصار يأتون من أماكن بعيدة لزيارة قبره ويسألون الله حاجتهم عند قبره فتقضى بإذن الله سبحانه وتعالى. فاشتهر ذلك عند الناس حتى صار يقصد من أماكن كثيرة لزيارة قبره بتعظيمه لشعر النبي محمد صلى الله عليه وسلم. بل صار ما من أحد يمر بتلك الطريق التي فيها القبر إلا ويخرج عن مركوبه ويمشي على أقدامه ويخلع نعاله تشريفا لذلك القبر الذي جعله الله سبحانه وتعالى محطا لرحمته، لأنه عظم أصل الرحمة محمد صلى الله عليه وآله وسلم، فجعله الله سبحانه وتعالى تقضى حوائج الناس عند قبره. ما عبد سأل الله حاجة إلا قضاها الله سبحانه وتعالى له ببركة تعظيمه بأثر شعر النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. النبي محمد صلى الله عليه وسلم يقول من صلى علي 100 مرة قضى الله له 100 حاجة، 70 منها من حاجات الآخرة و30 منها من حاجات الدنيا. ما شاء الله، أجر عظيم على عمل يسير، لكن الله يوفق إن شاء الله، لأن يوفقنا وإياكم للإكثار من الصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم وتعظيم ما عظم الله سبحانه وتعالى، تعظيم حبيبه محمد صلى الله عليه وسلم ومحبته وتعظيم أهل بيته وأصحابه ومحبتهم. يوفقنا لتعظيم كل ما عظم الله سبحانه وتعالى. Nabi Muhammad SAW itu seluruhnya adalah barokah. Semua yang berkaitan dengan Nabi, salawat kepada Nabi barokah, peninggalan-peninggalan Nabi juga barokah. Sayyidah Asma itu memiliki jubah milik Nabi yang diwarisi dari saudara perempuan beliau yaitu Sayyidah Aisyah. Sayyidah Aisyah dulu memiliki jubah peninggalan Rasulullah SAW, kemudian diwariskan kepada Sayyidah Asma. Nah, Sayyidah Asma ini biasa bertabarruk dengan jubah peninggalan Nabi ini. Setiap ada orang sakit, jubah tadi dibasahi dengan air, kemudian airnya dicipratkan itu kepada orang yang sakit. Sakit apapun akan diberi kesembuhan dengan seizin Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga Sayyidatuna Ummu Salamah, salah satu ummul mukminin. Beliau punya wadah yang di dalamnya itu ada beberapa helai rambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sama, beliau itu kalau ada orang sakit, rambut tadi dikasih air, kemudian airnya tadi diciprat-cipratkan kepada orang yang sedang sakit, panas atau yang lain. Maka langsung sembuh biidznillah ta'ala. Itulah Rasulullah SAW. Seluruhnya barokah, seluruhnya rahmat. Dengan menyebut nama Nabi Muhammad saja, hati setiap orang asalkan memiliki keimanan pasti akan bergembira, pasti akan senang hanya dengan menyebut nama beliau. Beliau ini merupakan apa? Sumber rahmat. Sumber rahmat. Apapun yang berhubungan dengan beliau itu akan menjadi sumber rahmat. Dulu dikisahkan ada seorang meninggal punya 2 anak laki-laki. Hartanya akan diwaris, jadi ada harta yang banyak peninggalan orang tuanya ini, ahli warisnya 2 orang, 2 anak laki-laki. Setelah dikumpulkan hartanya banyak dan juga ada 3 helai rambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, salah satu peninggalan orang tuanya. Harta dibagi, rambut juga dibagi, 1 helai untuk kakak, 1 helai untuk adik. Tinggal 1 helai ini gimana ini?
Akhirnya si kakak usul. Kita potong saja. Separuh untukmu, separuh untukku. Kata adiknya, jangan. Nggak pantas. Rambut Rasulullah SAW kita potong. Nggak sopan. Lah terus gimana? Kakaknya kemudian menawarkan. Gimana kalau harta semuanya, harta peninggalan aku ambil semua. Kamu berhak mendapatkan 3 helai rambut ini, kamu semua sudah. 3 helai rambut Rasulullah, kamu ambil semuanya. Harta peninggalan yang lain aku ambil semua, kata kakaknya. Adiknya setuju. Oh iya tentu, aku mau. Sudah ambil semua harta orang tua ini. Aku cukup 3 helai rambut ini. Kemudian rambut tadi diagungkan, dijaga, ditaruh di tempat yang terhormat, yang bersih, kemana-mana dibawa. Kalau sedih dilihat langsung hilang kesedihannya. Dan begitulah. Ini juga pernah terjadi kepada salah satu tabi'in. Salah satu tabi'in itu pernah mengatakan 1 helai rambut Rasulullah SAW itu lebih baik bagiku dibanding dunia seisinya. Kemudian balik ke kisah yang tadi itu, kakak adik tadi. Tidak lama kakak yang mewarisi harta tadi itu hartanya habis dan menjadi gembel, menjadi pengemis, kemana-mana minta-minta. Kenapa? Gara-gara perbuatan dia rela menukarkan rambut Rasulullah SAW dengan harta dan berani usul untuk memotong rambut Rasulullah SAW. Jadi 2. Itu balasannya. Harta yang banyak menjadi habis dan akhirnya dia menjadi pengemis. Sementara adiknya yang asalnya tidak punya apa-apa, subhanallah, karena dia memiliki sumber barokah, sumber rahmah, yaitu rambutnya Rasulullah SAW. Selang waktu enggak lama, dia mendapatkan rizki yang banyak, yang barokah, sehingga menjadi orang yang hartanya melimpah. Dengan sebab apa nih? Dengan barokah rambut Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian ada cerita lain. Dulu itu masih kelanjutan cerita tadi. Kemudian setelah adik tadi meninggal, si adik tadi meninggal. Setelah meninggal, di kampung itu ada orang soleh mimpi ketemu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Rasulullah bersabda, siapapun yang punya hajat ingin terkabul, silahkan ziarah kuburan orang ini, yaitu si adik tadi itu. Siapapun yang punya hajat, apapun hajatnya, kalau kepingin cepat terkabul, ziarah makam si adik tadi itu, makam orang tadi. Akhirnya diceritakan mimpi itu, orang soleh yang diceritakan pada masyarakat, kuburan si adik tadi akhirnya ramai diziarahi. Bukan hanya dari kampung setempat, tapi dari tempat-tempat yang jauh diziarahi. Akhirnya menjadi tempat ziarah. Itu menjadi tempat ziarah orang dari segala penjuru. Dan orang yang ziarah sebelum nyampe makam tersebut, masih jauh dari makam tersebut, mereka sudah meletakkan tunggangannya, hewan tunggangannya. Mereka berjalan dan melepas kaki. Untuk apa? Untuk takzim kepada orang tadi. Ini balasan dari Allah. Gara-gara dia takzim kepada rambut Rasulullah SAW, akhirnya dia ditakzim oleh hamba-hamba Allah yang lain. Bahkan setelah meninggal sekalipun. Kemudian di antara fadilah sholawat, Rasulullah SAW pernah bersabda, siapapun yang sholawat kepadaku 100 kali, maka akan dikabulkan baginya 100 hajat. Yang 70 hajat akhirat, yang 30 hajat dunia. Fadilah yang sangat besar. Kita hanya memohon kepada Allah SWT supaya kita diberi taufik oleh Allah untuk bisa memperbanyak salawat kepada beliau, dan agar supaya diberi taufik untuk bisa mengagungkan apapun yang diagungkan oleh Allah Subhanahu wa taala. تعظيم النبي محمد صلى الله عليه وسلم عبادة عظيمة، ومحبة النبي محمد صلى الله عليه وسلم عبادة، ومحبة آل بيت النبي محمد صلى الله عليه وسلم عبادة، ومحبة أصحابه صلى الله عليه وسلم عبادة من أعظم العبادات المقربات لرب البريات. فحرص إذا أنت أردت أن تقضى لك الحاجات أن تصلي على النبي محمد صلى الله عليه وسلم 100 مرة كل يوم،
وقيل 300 مرة، وقيل 500 مرة، وقيل 700 مرة، فتكون من الذين تقضى لهم الحاجات، من الذين تستجاب لهم الدعوات ببركة الإكثار من الصلاة على سيد البريات محمد صلى الله عليه وسلم. فإذا صليت على النبي محمد صلى الله عليه وسلم فحرص أن تصلي عليه وتذكر الصلاة على الآل، فإن من صلى على النبي محمد صلى الله عليه وسلم ولم يصلي على الآل فتلك الصلاة البترة. وقد قال صلى الله عليه وآله وسلم: لا تصلوا علي الصلاة البتراء. إلى رسول الله: وما الصلاة البتراء؟ قال: أن تقول اللهم صل على محمد فقط. قالوا: قول اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. الله تزيد سيدنا من باب الأدب، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. وتأتي بالسلام كذلك، فإن إفراد الصلاة عن السلام مكروه إلا في مواجهته صلى الله عليه وسلم عندما تزوره وتسلم عليه، لا يكره إفراد السلام. وفي ما ورد عنه صلى الله عليه وآله وسلم فلا كراهة في إفراد ذلك، في كل ما ورد عنه صلى الله عليه وسلم في زيارته، وفيما ورد عنه صلى الله عليه وسلم. وفي غير ذلك تأتي بالصلاة وتقرن الصلاة بالسلام. لهذا في صلاة التشهد تأتي بالصلاة الإبراهيمية، ما تأتي بالسلام، لأنه قد تقدم في التشهد: السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. فلهذا يسن زيادة السلام في صلاة الجنازة لأن ما فيها تشهد، فتقول اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وتأتي بالصلاة على الآل وتأتي بالصلاة، لأنه قد ورد في بعض الآثار الذي تقضى له 100 حاجة، من صلى على 100 مرة يقضى 100 حاجة، ورد في يقول اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. فالصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم من أقرب القربات وأحب الأعمال المقربات لرب البريات صلى الله عليه وآله وسلم. فمحبته ومحبة أهل بيته صلى الله عليه وسلم من الأعمال المقربات لله ولرسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. وقد قال صلى الله عليه وآله وسلم: زينوا مجالسكم بالصلاة علي صلى الله وسلم عليه. فما تزين المجالس إلا بالصلاة على النبي محمد. فالعجب كل العجب لمتكلم في بعض المدارس قام يتكلم ولم يذكر الصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. فالعجب كل العجب الذي انتقل من جمعة خطيب يكثر فيها من الصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم إلى خطيب في جمعة لا يكثر خطيبها من الصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. فعجيب ذلك، إذ بالصلاة إنما هذه هي من الرحمة، هي من الرحمة. وكيف فتنال الرحمة وأنت تبعد عن أصل الرحمة ومعدنها، وأصل الرحمة ومعدنها النبي محمد صلى الله عليه وسلم. فيقول: زينوا مجالسكم بالصلاة علي، زينوا. فلهذا كان عليه عمل السلف الصالح، حتى عندما يدار البخور وعندما يدار الطعام الذي يدور ذلك يقول: صلوا على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. ما حد يقول طريق طريق، ما حد يقول كسيان جلن كسيان جلن كسيان، يقول صلوا على محمد صلوا على محمد. ما حد يقول طريق افسحوا افسحوا، لا، خلاص معروف هنا الصلاة على محمد هي توسع كل وتنفس الضيق وتوسع له الصغير. نعم. فإن صلاتكم علي نور يوم القيامة، نور. فمن أراد أن يكون له نور له يوم القيامة فليكثر من الصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. وهكذا شأنهم كلهم، إذا أراد
أن ينفس له الناس أو يدخل مكان فإنه يصلي على النبي محمد صلى الله عليه وسلم، تتفسح له الأماكن وتتبارك الأماكن وتتبارك الأزمان وتتبارك الأوقات ببركة النبي محمد صلى الله عليه وسلم سيد السادات. Mengagungkan Nabi itu termasuk ibadah. Begitu juga mencintai beliau, mencintai keluarga beliau, mencintai para sahabat beliau. Ini adalah salah satu ibadah terbesar yang bisa mengagungkan, mendekatkan seseorang kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan kemudian beliau menerangkan beberapa adabnya bersolawat kepada Nabi. Adabnya solawat. Kalau bersolawat pada Nabi, jangan lupa bersolawatlah pula kepada keluarga Nabi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Nah, jadi jangan hanya solawat kepada Nabi. Karena solawat kepada Nabi tanpa solawat kepada keluarga Nabi, ini disebut dengan as-sholatul batra, sholat yang terputus. Ibarat orang itu tidak ada tangan kakinya, beruntung. Nah, jadi sholat terputus. Sahabat bingung, ya Rasulullah, apa itu salat terputus? Ketika mereka dilarang untuk bersolawat dengan salat batra, mereka bertanya, apa itu salat batra? Salat batra yaitu kalian bersolawat kepadaku tapi tidak bersolawat kepada keluargaku. Kemudian sebaiknya juga solawat itu ditambahi sayyidina sebagai bentuk tata krama kepada beliau. Kemudian juga kalau bersolawat jangan lupa bersalam. Kenapa? Solawat tanpa salam itu makruh, kecuali di dua tempat. Yang pertama, ketika menghadap pusara beliau, ketika ziarah beliau di Madinah sana, menghadap pusara beliau, itu cukup solawat, tidak makruh. Itu yang pertama. Yang kedua, kalau segot solawat itu sudah datang, ada riwayat dari Rasulullah SAW, tanpa disertai salam, ini tidak makruh. Secara umum solawat tanpa diikuti salam, tanpa disertai salam, ini makruh. Kecuali tadi itu ketika ziarah beliau, menghadap pusara beliau, itu solawat tanpa salam tidak makruh. Begitu juga ketika ada segot solawat dari beliau tanpa disertai salam, ini kita baca tanpa salam juga tidak makruh. Di tasyahud, kita ketika membaca solawat pada Nabi tidak ada salamnya. Tasyahud awal atau tasyahud akhir, ketika baca salawat tidak ada salamnya. Kenapa? Karena sebelumnya sudah ada salamnya. Assalamualaikum ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wabarakatuh. Sudah ada salamnya, karena itu tidak perlu salam, sudah ada. Kecuali sholat jenazah. Kalau sholat jenazah karena tidak ada tasyahudnya, maka kan rukunnya, di antara rukunnya sholat jenazah adalah membaca sholawat kepada beliau. Ini dianjurkan ditambahi salam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Jadi untuk salat jenazah, sholawatnya dianjurkan ditambahi salam karena tidak ada tasyahud. Kalau salat-salat yang lain, sholawat saja sudah. Di tasyahud itu cukup baca sholawat tanpa salam, ditambah salam lagi. Kenapa? Sebelumnya sudah ada segot salam. Dalam salah satu hadis Rasulullah SAW bersabda, zayyinu majalisakum bisolati alayya. Hiasilah majelis-majelis kalian dengan bersolawat kepadaku. Majelis itu akan menjadi indah kalau di situ banyak dibacakan solawat kepada Rasulullah SAW. Sehingga sangat mengherankan, kadang-kadang di sebagian sekolah-sekolah itu ada pidato, ceramah dari awal sampai akhir panjang lebar dan solawati, atau jarang sekali solawatnya. Ini sangat mengherankan sekali. Atau ada sebagian orang, ini kisah nyata kata beliau, ada sebagian orang di sebagian tempat sana itu asalnya biasa Jumatan di Masjid A, tapi kemudian pindah ke Masjid B. Ketika ditanya, kenapa kok tidak pernah kelihatan Jumatan di Masjid A, biasanya di sana, kok sekarang pindah Masjid B? Iya, sumpek saya. Kenapa sumpek? Masjid A itu khotibnya kebanyakan solawati, khutbah dikit-dikit solawat, dikit-dikit solawat. Lah ini dengar solawat kepanasan ini. Sangat mengherankan sekali ada orang model begini mendengarkan solawat, khotib memperbanyak solawat kepanasan, pindah masjid. Nah, ini sangat mengherankan sekali ada orang seperti ini. Kisah nyata ini, bukan ngarang, ini ada kenyataan. Bagaimana orang model seperti ini akan mendapatkan rahmat, berharap rahmat? Dia jauh dari sumber rahmat. Sumber rahmat Nabi Muhammad SAW.
Kemudian juga termasuk kebiasaan salaf itu sampai sekarang itu kalau ketika acara-acara kopi dibagikan atau bukhur dikelilingkan bukhur itu dupa itu ketika dikelilingkan gahru dikelilingkan atau kopi dibagikan atau kabin dikelilingkan itu dibagikan lah itu biasanya kan orang padat itu saat-saat. Lah itu adatnya salaf. Kalau bagikan itu, yang bagikan itu kadang-kadang ada orang gelomong, gitu, ngelamun atau sempit, tidak bisa lewat. Itu mereka ketika kepingin dikasih jalan, bukan tolong kasih jalan, tidak begitu. Tidak ada pahalanya kalimat itu. Nah, tapi apa? Mereka shollu ala nabi. Itu. Jadi perintah untuk sholawat akhirnya sama jenis sholawat. Dan orang-orang langsung paham begitu ada kalimat shollu ala nabi artinya oh ini berarti ada sesuatu yang akan dibagikan atau minta jalan. Itu akhirnya dikasih jalan. Dan begitulah sholawat, subhanallah, dibacakan sholawat itu bisa buka jalan. Yang asalnya rapat bisa terbuka, bisa dilewati. Yang asalnya nggak bisa dimasuki, bisa dimasuki. Barokah salat. Dan begitu adat salaf. Jadi kalau bagikan begitu dengan salat. Ayo salawat, shollu ala nabi begitu. Dan di dalam segala hal begitu. Salaf itu begitu. Di dalam segala hal ingin mengingatkan orang yang sedang ngelamun atau apa, itu dengan sholawat. Dengan pembacaan sholawat, tempat dan waktu akan menjadi barokah. الإكثار من الصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم سبب في صلاح الإنسان وفي صلاح ولده وفي صلاح ولد ولده ما شاء الله تحسن حتى إلى أولادك وإلى أحفادك بكثرة الصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم فأكثر من الصلاة فالعجب كل العجب لمن يشتكي من الفقر ولا يكثر من الصلاة على الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم فإن من أكثر من الصلاة على النبي محمد ما تمسه فاقة ولا تقربه حاجة أبدا إلا لله سبحانه وتعالى فالعجب كل العجب ممن يشتكي ضيق المعاش ولا يكثر من الصلاة على سيد الأولين والآخرين أنت تبغى الخير في الدنيا فأكثر من الصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم بغيت الخير في الآخرة أكثر من الصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم فإنه القائل أولاكم بي يوم القيامة أكثركم علي صلاة من أولاهم أولاهم بالكلام معهم أولاهم بالنظر في وجهه صلى الله عليه وسلم أولاهم بالقرب منه صلى الله عليه وآله وسلم من هم المكثرون من الصلاة على الحبيب محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم نعم فلهذا سئل النبي محمد صلى الله عليه وسلم فقيل له أي الأعمال أقرب الأعمال إلى الله سبحانه وتعالى فقال صلى الله عليه وسلم صدق الحديث فإن صدق الحديث من الأحب المال وأبغض الحديث أكذبه إلى الله سبحانه وتعالى أبغض شيء إلى الله الكذاب فالعجب كل العجب من يدعي العلم ثم يكون له عادة في الكذب والعياذ بالله فإن الصدق والأمانة هي صفة سيد البشر وسيد الأولين والآخرين محمد صلى الله عليه وسلم عرف بالصادق الأمين صلى الله عليه وآله وسلم فإذا هذا يحب الله كل صادق وكل أمين لأنها صفة الرؤوف الرحيم محمد صلى الله عليه وآله وسلم قالوا صدق الحديث وأداء الأمانة فلهذا اتصف بها النبي محمد صلى الله عليه وسلم قبل أن يبعث فيقال له الصادق الأمين شهد بذلك أعداءه فضلا عن المحبين الصادق الأمين إيش أفضل أحمد الصدق الحديث يعني وأداء الأمانة قلت يا رسول الله زدني قال صلاة الليل
أي قيام الدياجر وصوم الهواجر، فإن في ذلك قهر للنفس عندما توقظها من منامها وتمنعها من شهواتها ومن طعامها، ذاك فيه قهر للنفس. نعم. قلت يا رسول الله زدني يا رسول الله، قال كثرة الذكر لله سبحانه وتعالى، والصلاة عليه تنفي الفقر. الصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم تنفي الفقر عنك. فالعجب في هذه الأيام يقول لك إيش من ورد، بغيت رزق، إيش من ورد علي دين، شيء أعظم من الصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. تنفي عنك الفقر كما تنفي النار خبث الحديد، تنفي عنك الفقر وتجلب لك الغنى، ليس غنى المال فحسب، غنى الظاهر وغنى الباطن. عجيب لمن يسمع بهذا ولا يكثر من الصلاة على الحبيب محمد صلى الله عليه وآله وسلم. قال يا رسول الله زدني، قال من أم بقوم فليخفف. إذا أنت إمام خفف، لكن تخفيف معقول، ما هو تخفيف كما ظهر في هذا الزمان تخفيف الصلاة حتى لا تكاد ترى أنها صلاة، فكأنها استهزاء بالصلاة. لا، تخفيف معقول بأن يقيم الواجبات والمندوبات ولا يخل بالصلاة أمام الحق سبحانه وتعالى، فإن كثير قد استخفوا بالصلاة في هذا الزمان. فإن فيهم الكبير والعليل أي المريض والصغير وذا الحاجة يصلي، هذا بيصلي. لكن هنا لو كان خاص في بيتك أو مع طلبتك خاص رضوا بالتطويل لا بأس، أما ما رضوا بالتطويل والمصلى عام والمسجد عام يدخله الخاص والعام، فذاك فيه تطويل على الناس وفيه فتنة للناس. فينبغي أن تقرأ بقصار المفصل ولا تزد على ذلك إلا برضا من المأمومين باللفظ أو من قرائن الأحوال تعرف ذلك منهم، فلا تطول على الناس. فإن النبي محمد صلى الله عليه وسلم قال أدخل في الصلاة وأحب أن أطيلها، فأسمع صراخ الصبي فأخفف الصلاة من رحمته صلى الله عليه وسلم، وهي أحب الحضرات إليه الصلاة. مع ذلك يخففها لأجل من؟ لأجل هذه الأم تتشوش خاطرها، أو هذا الأب أو الصغير ربما في خطر، فيخفف الصلاة النبي محمد صلى الله عليه وسلم رحمة بالأب ورحمة بالأم ورحمة بالصغير ورحمة بالكبير، صلى الله وسلم على البشير النذير محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Memperbanyak sholawat itu akan menjadi sebab kesolehan seseorang, kesolehan anak-anaknya, bahkan kesolehan cucu-cucunya. Siapapun yang kepingin menjadi orang yang soleh, anak-anaknya soleh, cucu-cucunya soleh, perbanyaklah sholawat kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Siapapun yang kepingin rizkinya lancar, perbanyak sholawat kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sangat mengherankan, banyak orang mengeluh tentang sulitnya perekonomian, tapi tidak mau memperbanyak sholawat kepada Rasulullah SAW. Banyak orang mengeluh usahanya seret, kurang lancar, tapi nggak memperbanyak sholawat kepada Rasulullah SAW. Rasulullah SAW bersabda, siapapun yang memperbanyak sholawat kepada beliau, maka tidak akan tertimpa kefakiran dan kebutuhan kecuali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apapun yang Anda inginkan, apakah itu hajat dunia ataupun akhirat, gapailah dengan memperbanyak sholawat kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Orang yang memperbanyak sholawat pada Nabi dikatakan oleh beliau, aulakum bi yaumal qiyamah aksarukum alayya sholatan. Orang yang paling berhak kepadaku nanti di hari kiamat adalah orang yang paling banyak sholawatnya kepadaku. Paling berhak apa? Paling berhak berbicara dengan Nabi, paling berhak memandang wajah Nabi, paling berhak untuk dekat dengan Rasulullah SAW. Siapa itu? Adalah orang yang memperbanyak sholawat kepada beliau.
Suatu ketika pernah ada orang bertanya pada Nabi, "Ya Rasulullah, amal ibadah apa yang paling baik untuk aku lakukan?" Kemudian Rasulullah menjawab, "Sidqul hadis." Kalau ngomong yang jujur. Jangan suka bohong. Bohong itu sesuatu yang paling dibenci oleh Allah. Sangat mengherankan ada orang ngaku-ngaku memiliki ilmu agama, tapi dia punya kebiasaan untuk berbohong. Biasakan jujur, karena ini sifatnya Rasulullah SAW. Wa'adaul amanah, berkatalah jujur dan sampaikan amanat kepada yang berhak. Ini dua-duanya sifatnya Nabi. Sejak sebelum diangkat jadi Rasul, beliau dikenal di kalangan masyarakat sebagai as-shadiqul amin, orang yang jujur, yang bisa mengemban amanat dengan baik. Ini sifatnya Nabi ini. Sejak sebelum diangkat jadi Rasul. Ini yang mengatakan hal ini bukan hanya teman, kawan, tapi juga musuh-musuh beliau. Yang benci pada beliau semuanya mengakui bahwa beliau ini as-shadiqul amin. Kemudian setelah dinasihati oleh Rasulullah, amal ibadah apa yang paling baik? Dijawab oleh Rasulullah, berkata jujur dan menyampaikan amanat. Sahabat tadi merasa kurang, wahai Rasulullah, tambahlah untukku nasihat yang lain. Akhirnya Rasulullah nambahi lagi, sholatlah malam dan puasalah di siang hari. Ini salah satu ibadah yang paling istimewa. Kenapa? Di ibadah ini untuk melawan hawa nafsu. Ibadah itu semakin berat dilakukan oleh nafsu, kita lawan, itu pahalanya akan semakin besar. Tidur, waktunya enak-enak tidur malam, bangun, dipaksakan bangun untuk sholat malam. Panas-panas, kepingin seger-seger, dipaksa untuk puasa. Jadi ada pengekangan kepada hawa nafsu. Dan setiap ibadah yang unsur pengekangan pada hawa nafsunya lebih kuat, itu akan memiliki pahala lebih besar. Kemudian sahabat tadi minta lagi, tambahi lagi Rasulullah. Kemudian beliau mengatakan, perbanyaklah zikir kepada Allah. Kemudian ditambahi oleh beliau, sholawat kepadaku itu akan menghilangkan kefakiran. Aneh, kita sering mendengar ada orang minta wirid, tolong ijazah agar utang cepat lunas. Tolong ijazah, banyak uang nyantol di orang. Tolong ijazah, ini rizki lagi seret. Itu tidak ada pesanan, kosong. Atau ada pesanan tidak diambil-ambil, ini seret. Ini jadi banyak orang ngeluh kayak gini. Ada sholawat tak diamalkan, padahal sholawat itu yang paling mujarab wiridnya ya wirid sholawat. Tidak usah bingung-bingung, udah sholawat perbanyak, insya Allah segalanya itu akan menjadi lancar. Sholawat itu akan menafikan kefakiran, sebagaimana api akan menafikan atau menghilangkan karat yang nempel pada besi. Besi kalau karatan, pingin hilang karatnya bakar, akan hilang karat-karat itu. Begitu juga kefakiran, pingin hilang, pingin lenyap kefakirannya, perbanyak sholawat, bakarlah dengan sholawat, insya Allah akan hilang kefakirannya. Dan orang yang memperbanyak sholawat itu akan memiliki kekayaan dohir maupun batin, kaya dohir dan kaya batinnya. Kemudian tambahi lagi Rasulullah, nasihat apa lagi? Akhirnya kata Rasulullah, siapapun yang menjadi imamnya masyarakat, ngimami sholat di tengah-tengah masyarakat, jangan panjang-panjang, disingkat aja. Kalau jadi imam sholat di tempat umum itu disingkat, tapi singkat yang wajar, jangan seperti yang terjadi di akhir-akhir ini, khususnya di sholat taraweh, super cepat. Itu super cepat, sehingga terkesan bukan seperti orang sholat, tapi seperti orang yang melecehkan ritual sholat, melecehkan gerakan-gerakan sholat. Bukan seperti itu. Tapi disingkat secara wajar, baca surat, tapi ambillah surat-surat yang dari Qisarul Mufassal, jangan lebih, itu jangan lebih. Jangan dipanjangkan kecuali dengan ridho seluruh makmum yang ada. Itu. Kenapa kok tidak boleh memperpanjang sholat kalau ngimami masyarakat? Karena yang makmumnya ini ada orang tua yang tidak kuat lama-lama, ada anak kecil, ada orang lemah, itu. Ada orang yang
kepingin segera beraktivitas lagi. Jadi ditinggal sebentar aktivitasnya, sholat, mau kembali ke aktivitas lagi. Kalau dipanjangkan tidak balik-balik nanti. Nah, karena itu harus diperhatikan. Kecuali jika Anda sholat di tempat khusus, Anda misalnya punya beberapa santri, sholat dengan santri-santri Anda, mereka ridho untuk dipanjangkan, silahkan sepanjang-panjangnya sudah. Bukan tempat sholat umum. Tapi kalau ada masyarakat dari mana-mana bebas masuk situ, jangan dipanjangkan. Itu. Rasulullah SAW melakukan hal ini. Rasulullah pernah suatu ketika itu mempersingkat sholat gara-gara apa? Ada suara tangisan anak kecil. Lah makmumnya Rasulullah ini ada laki ada perempuan. Di tengah-tengah sholat mendengar ada anak kecil nangis. Akhirnya sholatnya disingkatkan oleh Rasulullah. Kenapa? Kasihan, takut ada bahaya yang mengancam anak kecil ini. Kasihan juga ibunya kepikiran. Kasihan juga bapaknya kepikiran. Intinya kalau ngimami masyarakat jangan panjang-panjang, kecuali mereka ridho baik dengan ucapan atau ada korena yang kuat yang menunjukkan ridhonya mereka. وقد ورد عنه صلى الله عليه وآله وسلم أن من قرأ القرآن وحمد الرحمن سبحانه وتعالى الرب سبحانه وتعالى وصلى على النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم واستغفر ربه سبحانه وتعالى فقد طلب الخير من مضانه، أي أنه يستجاب الدعاء بعد تلاوة القرآن. فلهذا كان عليه عمل السلف الصالح بعد أن ينهوا حزب القرآن يأتون بالحمد للرحيم الرحمن والصلاة على سيد الأكوان محمد صلى الله عليه وسلم ويستغفرون الله سبحانه وتعالى الرحيم الرحمن ثم يسألون الله سبحانه وتعالى فإنها من مضان الإجابة. والصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم من أسباب التي تجلب المحبة بين أهل البيت. فالعجب كل العجب لمن لا يكثر من الصلاة على النبي محمد في بيته، فإنه ينفي الفقر عن بيته وتدخل المحبة بين أهل البيت. نعم، فقد من عند دخوله البيت السلام مما يرثى المحبة بين أهل البيت. عندما تدخل البيت وتسلم على أهل البيت يورث المحبة في أهل البيت. إذا كان أحد في البيت، حتى إذا ما أحد في البيت فسلم، فإن لكل بيت عمار أنت ما تراهم، عمار أنت ما تراهم، سلم عليهم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حتى ما أحد في البيت، ثم سلم على النبي محمد صلى الله عليه وسلم السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. تحية من عند الله طيبة مباركة. ثم بعد ذلك تقرأ سورة الإخلاص مرة أو 3 مرات والمعوذتين وإنا أنزلناه في ليلة القدر، فإنه يدر عليك الرزق درا وتحصل المحبة والمودة بين أهل البيت بعضهم البعض. إذا أنت واظبت على ذلك، أي عند كل مرة عند دخولك للدار تأتي بالدعاء حق دخول الدار، وتأتي بهذا الدواء الناجع لحصول الرزق الظاهر والباطن، الدواء الناجح في حصول المحبة بين أهل البيت في زمان قد تباغض فيه الإخوان وتباغض فيه الأقارب، فإن بذلك أي مع صفاء القلوب والإتيان بذلك مع صفاء القلوب يحصل المحبة والألفة بين أهل البيت الواحد. زوجتك ترضى عنك ما عاد تغضب عليك أبدا ببركة الذكر وبركة الصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إذا أردت أن تخرج من البيت تأذن لك في الحال زوجتك بالخروج، ما عاد تحتاج إلى صعوبة في الإذن منها، ففي ذلك فرج كبير. لكن عليك بالإكثار من الصلاة على البشير النذير محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Dalam salah satu hadis dikatakan, siapapun yang membaca Al-Quran
memuji Allah Ar-Rahman, bersolawat kepada Rasulullah SAW, beristighfar. Melakukan 4 ini, baca Quran, memuji Allah, solawat pada Nabi, istighfar. Maka berarti dia telah mencari kebaikan di tempatnya. Pas tempat itu sudah, gak salah. Dia telah benar mencari kebaikan persis tepat pada tempatnya. Artinya Anda doa apapun kalau habis melakukan 4 hal ini, insya Allah diijabahi semuanya. Karena itu adat salaf seperti itu. Adat salaf itu setelah baca hizib Al-Quran diikuti dengan memuji kepada Allah, baca hamdalah, kemudian sholawat dan salam kepada Rasulullah SAW, kemudian istighfar. Setelah itu baru berdoa. Nah, ini termasuk adat salaf. Ini akan mempermudah diijabahinya doa. Kemudian sholawat kepada Nabi ini akan menjadi sebab terjalinnya cinta kasih yang kuat di antara anggota keluarga di dalam satu rumah. Jadi kalau ada orang mengeluh di rumah ini kok tidak ada kedamaian, tukaran, bertengkar terus, kakak adik, suami istri, orang tua sama anak, obatnya perbanyak sholawat kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian ini beliau kemudian tadi ngasih beberapa amalan. Kalau kita rutin mengamalkan, insya Allah rumah kita akan dipenuhi kasih sayang antara anggota keluarga semuanya, orang tua dengan anak, kakak dengan adik, kerabat dengan kerabat, suami istri akan rukun. Yaitu diantaranya memperbanyak salawat tadi. Kemudian setiap masuk rumah jangan lupa salam. Ada orang atau tidak ada orang, setiap kali masuk rumah ucapkan salam. Ada orang atau tidak. Kenapa? Walaupun tidak ada orang, rumah itu ada penghuninya. Walaupun Anda tidak bisa melihat, ada penghuni selain Anda ada di situ. Karena itu setiap masuk rumah ucapkan salam. Nah, ini akan menumbuhkan mahabbah, kasih sayang di antara anggota keluarganya. Kemudian pertama salam kepada penghuni rumah, kemudian kepada Rasulullah SAW, kemudian assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah ini rutin. Setelah itu baca surat Al-Ikhlas, bisa 1 kali atau 3 kali. Baca Qul a'udzu birabbil falaq dan Qul a'udzu birabbin nas. Kemudian baca surat Al-Qadr, inna anzalnahu fi lailatul qadr. Ini kalau Anda rutin, bukan hanya kasih sayang di dalam keluarga yang akan terjalin kuat, tapi rizki akan digambiorkan kepada Anda. Bukan dicipratno, digambiorno. Itu akan diamberi rizki rumah itu. Yang penting rutin. Jadi salam kepada penghuni rumah, ada orang atau tidak, kepada Nabi, kemudian alaina wa ala ibadillah sholihin, Al-Ikhlas 1 atau 3 kali, Muawwidzatain dan Al-Qadr. Jadi ini akan menjadi obat yang sangat ampuh, yang sangat mujarab untuk menyembuhkan permusuhan yang ada dalam rumah. Akan menumbuhkan kasih sayang besar, cinta kasih yang sangat besar dalam rumah. Di zaman yang sekarang banyak orang bertengkar, bahkan di dalam satu rumah saling bermusuhan. Kepingin hilang itu, perbanyak salawat kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Anda kalau rutin memperbanyak salawat, dan tadi itu yang amal-amal yang beliau sampaikan itu, istri Anda bakal selalu ridho kepada Anda. Masih ngaji tok nak ngamuk. Itu. Jadi meskipun rutin hadir pengajian, tidak bakalan diomeli, tenang saja. Yang penting perbanyak salawat dan amal tadi. Anda minta izin kemana, langsung visanya keluar seketika, surat izin. Itu. Langsung keluar tanpa batas, no limit. Itu tidak dibatasi waktu. Itu. Jadi tenang. Berangkat ngaji kemana-mana tenang, terus pulangi tidak kesusu. Itu. Soalnya tanpa batas izinnya. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. روى سيدنا عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما قال أوحى الله سبحانه وتعالى إلى سيدنا موسى الكليم على نبينا وعليه وعلى سائر الأنبياء والمرسلين أفضل الصلاة وأزكى التحية والتسليم. قال يا موسى إني جعلت فيك 10,000 سمع حتى سمعت كلامي، و10,000 لسان حتى أجبتني، فإن هذا السمع لا يستطيع أن يسمع كلام الله إلا بقدرة أودعها الله فيه
حتى جعله سمع باق حتى استطاع أن يسمع كلام الباقي سبحانه وتعالى. أحب ما تكون إلي وأقرب ما تكون إلي إذا صليت على محمد صلى الله عليه وسلم. وفي رواية أحب ما تكون إلي وأقرب إذا ذكرتني وصليت على محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. والصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم فيها الخير والبركة. كل من كان لك حبيب أو قريب أردت أن تكشف حاله وما هو إليه في عالم الغيب فبالإكثار من الصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. والدك مات له فترة ما رأيته، أكثر من الصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم تراه. فكثير من صلى شيء من الصلاة النافلة قبل النوم ونام ما هو يصلي على النبي محمد صلى الله عليه وسلم، ثم توسل ببركة الصلاة أن يريه من أراد أن يراه من حبيب أو صديق أو قريب فرآه بإذن الله على الحال التي أعطاه الله سبحانه وتعالى وارتضاه عليها. كان هناك امرأة جاءت لسيدنا الحسن البصري قالت يا أبا سعيد لقد ماتت ابنتي وإنني مهمومة بأمرها فخفت أن تكون من الأشقياء والعياذ بالله، وإنني أريد أن أراها بعد موتها. فقال لها سيدنا الحسن البصري الليلة قومي بعد العشاء الأخيرة أي بعد صلاة العشاء الأخيرة وصلي 4 ركعات لله سبحانه وتعالى أي نافلة، واقرأي في كل ركعة بعد الفاتحة ألهاكم التكاثر، ثم إذا سلمت صلي على النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم واستمر في الصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم حتى يغلبك النوم فإنك ترين ابنتك إن شاء الله. ففعلت ذلك تلك الليلة فرأت ابنتها تلك الليلة، ثم جاءت إلى سيدنا الحسن البصري وأخبرته لقد رأيت ابنتي البارحة وفعلت مثل ما أمرتني، لكني رأيتها مغلغلة بالسلاسل معذبة في النيران والعياذ بالله على حالة قبيحة من العذاب. فقال ماذا فعل لها؟ قال لها تصدقي عنها واستغفري لها لعل الله أن يعفو عنها ويغفر لها. في تلك الليلة رأى سيدنا الحسن البصري كأنه في روضة من روضات الجنان، وكأنه يمشي في رياض الجنان، ورأى جارية حسنة جميلة على سرير من الذهب في نعيم مقيم، فنادته ورفع الله عنا العذاب ببركة ذلك الصالح وصلاة على النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وأنا نصيبي من ذلك العفو ومن ذلك النعمة ما تراني الآن فيه من هذه النعمة ببركة ذلك الصالح الذي صلى على النبي محمد صلى الله عليه وسلم ووهب ثواب تلك الصلاة لأهل القبور من المسلمين. الله يجعل قبورنا روضة من رياض الجنان، ويجعل أرواحنا في عليين مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، ويميتنا على الإيمان الكامل ويبعثنا في جوار سيد أهل الإيمان النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. يوفقنا وإياكم لاتباعه وللاقتداء به في الأقوال والأفعال والحركات والسكنات، ويحيينا على محبته ويبعثنا في زمرته في عافية وسلامة يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Sayyidina Ibnu Abbas radhiyallahu anhu meriwayatkan salah satu hadis bahwa Allah memberikan wahyu kepada Nabi Musa, dan Allah berfirman, wahai Musa, aku jadikan untukmu 10.000 pendengaran sehingga kamu mampu untuk mendengarkan kalamku. Pendengaran kita yang normal ini tidak mampu untuk mendengar kalamnya Allah, tidak mampu.
Nabi Musa, pendengaran aslinya, mendengarkan kalam Allah tidak mampu. Ketika Allah ingin berbicara ketika Allah berbicara pada Nabi Musa, nah, Nabi Musa dikasih 10.000 pendengaran terlebih dahulu sehingga mampu mendengar. Dan aku beri engkau wahai Musa 10.000 lisan sehingga engkau bisa menjawab kalamku. Tanpa itu tidak bakalan bisa Nabi Musa. Kemudian Allah berkata pada Nabi Musa, wahai Musa, yang paling aku sukai darimu yaitu ketika kamu bersolawat kepada Nabi Muhammad SAW. Sebagian riwayat menyebutkan, wahai Musa, yang paling aku sukai darimu, kata Allah, yang paling aku sukai darimu yaitu ketika engkau berzikir kepadaku dan engkau lanjutkan dengan solawat kepada Nabi Muhammad SAW. Solawat, intinya solawat itu mengandung segala kebaikan dan segala kebarokahan. Di antara fadilahnya sholawat, ini kalau Anda kepingin ketemu keluarga yang Anda lama nggak ketemu atau sudah meninggal, Anda kepingin ngelihat di mimpi, memperbanyak sholawat di antara caranya. Jadi ketika ada anggota keluarga yang meninggal atau lama nggak ketemu, Anda kepingin melihat, perbanyaklah sholawat. Ada orang tua meninggal, lama sekali tidak pernah mimpi melihatnya, lakukan sholat sunnah dan bacalah sholawat sampai tertidur. Insya Allah akan melihat kondisi persis seperti aslinya. Dan ini ada kisah, dulu itu ada seorang perempuan punya putri baru meninggal. Akhirnya datang kepada Sayyidina Hasan Basri, Abu Sa'id Hasan Basri. Kemudian perempuan ini cerita, wahai Imam, aku baru saja ditinggal mati oleh putriku dan aku sedih. Yang aku sedihkan, aku khawatir putriku ini gimana kondisinya setelah mati. Dimaafkan oleh Allah atau diazab oleh Allah. Aku ingin melihat kondisi putriku di alam kubur sekarang seperti apa. Akhirnya Imam Hasan Basri memberikan ijazah. Udah, nanti setelah Isya akhir bangunlah malam. Di akhir malam bangunlah, lakukan sholat sunat 4 rakaat. Setiap rakaatnya baca Fatihah dan Alhaakumut Takatsur. Jadi bangun malam, lakukan sholat sunat 4 rakaat. Setiap rakaatnya baca Fatihah dan Alhaakumut Takatsur. Kemudian setelah salam, bersolawatlah pada Nabi secara terus-menerus sampai ketiduran. Insya Allah kamu akan melihat putrimu dengan kondisi persis seperti aslinya. Akhirnya dilakukan. Sholat 4 rakaat, sholawat pada Nabi sampai ketiduran. Ketika tidur, dia mimpi melihat putrinya. Cuma dia sangat kaget di dalam mimpi itu. Melihat putrinya sedang diazab oleh Allah, dikerangkeng dengan rantai, dimasukkan ke dalam neraka. Kondisinya sangat buruk. Bangun pagi sedih dia, sumpah. Sowan lagi pada Imam Hasan Basri. Ditanya oleh Imam Hasan, gimana? Sudah dilakukan? Sudah. Sudah ketemu putrimu, ngelihat putrimu? Iya. Gimana kondisinya? Dia disiksa wahai Imam. Dikerangkeng. Kondisinya sangat buruk. Akhirnya Imam Hasan Basri memberikan nasihat. Udah, sodakohlah. Diniati pahalanya untuk putrimu. Mintakan perbanyak istighfar untuk putrimu. Semoga dengan itu Allah akan mengampuni dosa-dosanya. Malamnya Imam Hasan Basri yang mimpi ketemu putri ini. Kalau tadi malam ibunya, setelah pagi ketemu ibunya, malamnya Imam Hasan Basri mimpi ketemu seorang perempuan yang sangat cantik. Dia bergelimang nikmat ada di dalam surga. Ada di istana yang sangat megah ada di surga. Kemudian perempuan itu nyapa Imam Hasan Basri di dalam mimpi. Apakah Anda mengenal aku? Enggak, aku tidak kenal kamu, kata Imam Hasan Basri. Perempuan tadi cerita dalam mimpi. Aku adalah putri dari ibu-ibu yang kemarin datang kepada Anda. Minta ijazah agar supaya bisa ketemu aku. Imam Hasan Basri kaget, loh kok beda? Ibumu cerita katanya kamu disiksa. Di dalam mimpinya ngelihat kamu disiksa, dimasukkan neraka, dikerangkeng. Sekarang kamu kok ada di surga? Akhirnya si putri tadi menjawab, benar, mimpi ibuku benar. Kemarin memang begitu, aku disiksa. Cuman tadi siang itu ada orang soleh yang lewat kuburanku.
lewat area kuburanku. Yang mana aslinya di kuburan ini ada sekitar 70.000 perempuan yang disiksa oleh Allah. Penghuni kuburan itu sekitar 70.000 disiksa oleh Allah. Cuman tadi siang ada orang soleh lewat di sini, lewat di kuburan kami, membaca sholawat kepada Rasulullah SAW, kemudian pahalanya dihadiahkan kepada ahli kubur yang ia lewati. Seketika itu, semua ahli kubur yang ada di situ diampuni oleh Allah SWT. Dan jatahku ini yang kau lihat ini, masuk surga, bergelimang kenikmatan di istana yang megah. Ini jatahku. Yang lain-lain juga seperti itu. Ini. Nah, adab dari seluruh penghuni kubur hilang gara-gara sholawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. الله يحببنا إلى هذا الجناب العظيم الرؤوف الرحيم محمد صلى الله عليه وآله وسلم يرزقنا كمال المتابعة له وكمال المحبة له وكمال الاقتداء به صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم ويرزقنا وإياكم حسن الخاتمة بعد طول عمر في خير ولطف وعافية ويجعلنا وإياكم من البارين الناعمين المستبشرين من الذين لا خوف عليهم لا في الدنيا ولا في البرزخ ولا في الآخرة ويحيينا ويميتنا مؤمن ويبعثنا آمنين مطمئنين جوار سيد الآمنين محمد الرؤوف الرحيم ويجمعنا به في اليقظة وفي المنام وهو راض عنا في عافية وسلامة مع كمال تقوى واستقامة من غير ابتلاء من غير امتحان بل محض الجود والامتنان يا حنان يا منان يا قديم الإحسان وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة. إياك نستعين آمين ربنا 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 تقبل منا وتب علينا واغفر لنا وجد وتكرم يا الله يا قريب يا مجيب يا معطي بالعطاء لا تبطي يا هو الأول ويا آخر الآخر ويا ذا القوة المتين يا راحم المساكين ويا أرحم الراحمين ارحمنا والمحبين وما نحاصر شفقة قلوبنا أجمعين برحمة من عندك تغنينا بها عمن سواك وصلى الله على سيدنا محمد النبي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.